Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, rekoñese no prontu responsabiliza sala husi oan-mane Bobi ne'ebé la kontrola an, lori kareta xoke bis Vitória, hodi rezulta ema ida mate no na'in-haat kanek todan. Lere Anan Timur mós husu Komandu Jerál PNTL atu kontrola membru sira, tanba iha membru ida uza kilat hamutuk ho Bobi iha kareta ne'ebé sira uza. Agora nia komete ona sala, ha'u labele dehan la'ós ha'u-nia, ha'u-nia oan nafatin. Lere Anan Timur rekoñese katak nia oan-mane ho naran Bobi la kontrola an hodi lori kareta Ford Ranger xoke bis Vitória, rezulta ema ida mate no na'in-haat kanek todan. Lere Anan Timur hamutuk ho família prontu atu responsabiliza ba aktu ne'ebé Bobi komete iha asidente tráfegu ne'e, tanba kontra Kódigu Estrada. Asidente iha Bemori ne'ebá ne'e, ha'u la nega. Ha'u-nia oan sala. Sala agora investigasaun seidauk iha, mas ha'u nu'udar nia aman, ha'u hatene nia sala, tanba nia kontra Kódigu Estrada, dala ruma lanu tan. Agora nia komete ona sala, ha'u labele dehan la'ós ha'u-nia, ha'u-nia oan nafatin. Bele sala krime to'o ne'ebé mós, ha'u konsidera ha'u-nia oan nafatin. Ha'u hanoin katak ida-ne'e ne'e, saida maka justisa nian, lori nia ba justisa, i saida maka ami família ninian, ami rezolve. Lalika politiza. Ema lalika politiza. Horiseik dehan, balu dehan lori kilat. Lori kilat ne'e polísia merda ida mós tuur iha laran ne'e. Ne'e komandante mak la kontrola ne'e, ema sira-ne'e maka kilat ne'e mós halai la atu arbiru de'it. Mas ami ne'e lisaun ona ba komandante na'in-rua ne'e, ami sé maka bele lori kilat ba liur, sé maka la lori. Ha'u-nia eskolta, PM sira la lori kilat ba uma. Pistola ka kilat ó rai uma tanba ó-nia seguransa, la'ós ó-nia seguransa. Entaun ne'e ha'u hanoin katak sala, ne'ebé ha'u hanoin ne'e, sé maka saida mak lei nian, lei nian, saida maka ami família, família ninian. I imi rona hotu-hotu hatene katak ida mate, ida kanek todan ne'ebá. Agora ami, ha'u, nu'udar nia aman, ho família maka sei rezolve, ho família matebian sira. Antes ne'e, Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Júlio Hornai hateten, suspeitu Bobi submete ona ba prosesu investigasaun iha Seksaun Investigasaun Tránzitu Munisípiu Dili. Tanba ne'e maka buat hotu-hotu kona-ba akontesimentu ruma, tantu krime, tantu asidentes, nia investigasaun remata, rezultadu ne'e mak foin ita ko'alia katak akontesimentu ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e, sala ida-ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e, identifika hanesan ne'e, hanesan ne'e. Tanba rezultadu iha ona. Ne'ebé konkluzaun ne'e, António José maka sala, ka Marcos maka sala, ba Paulo maka sala. Prosesu la'o hela, prosesu iha Dili Distritu Investigasaun be Tránzitu ne'e halo hela. Asidente ne'e akontese iha tersa tuku 2 madrugada iha kruzamentu Audian. Iha akontesimentu ne'e Bobi kondús kareta Ford Ranger ho sapa matríkula 2912 TL kontra Kódigu Estrada husi diresaun Eskola Paulo VI ba área Bemori. Situasaun ne'e Bobi xoke bis Vitória ho pasajeirus husi diresaun Audian ba Becora no rezulta ema ida mate, na'in-haat kanek todan. Vítima sira oras ne'e hala'o hela tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares no kareta Ford Ranger ho bis Vitória iha hela kuartél PNTL Caicoli, Dili. Napoleão Xavier, Aniceto Leite, GMN.